Elfed Roberts ydw i, a fi di prifweithredwr yr Eisteddfod Genedlaethol. Dwi'n gweithio i'r Eisteddfod ers 1986 ac yn prifweithredwr ers 1993. Gwyl ddiwylliannol ydy'r Eisteddfod Gwyl Gelfyddydol a sy'n cael ei chynnal bob un blwyddyn ar ddechrau mis Awst. Diban yr Eisteddfod ydy hybu a hyrwyddo yr iaith Gymraeg a'r diwylliant Cymraeg. A mae hynny'n eilliadol o bwysig yn bob un dim da ni'n ei wneud. Mi oedd hi'n dipyn o her i drefnu Eisteddfod yn Sir Fynwy, llynad oherwydd mae yna gymaint o hynny'n llai o Gymru Cymraeg yn byw yno, ond fe gatho ni gefnogaeth arbennig o dda gan y bobl leol, ac mi ddaru ni wneud llawer iawn o ffrindiau newydd i rei ohonyn nhw, oedden nhw rioed i bod yn Eisteddfod o blaen, ac felly mae parhau i deithio a dod o hyd i ffrindiau newydd yn beth eithriadol o bwysig i ni. Dim ond un aelod o'r tîm ydw i, mae yna 16 ohono ni yn gweithio i'r Eisteddfod, a mae bob un o'n cydweithwyr i yn gwneud gwaith pwysig i sicrhau fod yr wyl yn llwyddo bob un blwyddyn. Ond wrth gwrs, mae ganddo ni gannoedd o wirfoddolwyr yn helpu ni, a dwi'n yn cyfri'r enwebiad yma, nid i fi'n bersonol, ond ar gyfer yr holl staff sy'n gweithio i'r Eisteddfod Genedlaethol, yn ogystal â'r gwirfoddolwyr sydd yn cynorthio ni bob blwyddyn.